xa Mpandzani. A ku giyagiyeriwa ntsedwani wa mbuti ya xidwele, ku biwa swivuvutani, miloti na makhwela. A ku khankiwa ku bombisiwa na maguvaxala hi ku fika ka gayisa lera mavhavaza na madzivandlela n'waxihitani ntombi ya vadzivi timbowe lexikhulu ka Mahatlani. Ndzi vulavula hi Mjaji Nyanisi N'wamavhavaza, n'wingi wa varipindzi ra ku phasa homu na rhole le ka Mbhanyele ka Makhuva epurasini leri a ri tiveka hi Victor Magazole eka mbandzekano wa xin'wana xa swiphemu leswi tivekaka ngopfu hi Vergevonde loko wa kokwa wa hina va nga si tata kholeriwa hi mfumo wa nkarhi waloya leswo tata forisiwa la malayinini ya Tiyani. A ku ri mbita leyi fayekeke yi va swirhengele loko van'wana va yile eXingowe, van'wana va yile eka Manghove. Mjaji Nyanisi N'wamavhavaza Mangani, hi ku ya hi swiviko lava nga na swifuva na ku xinga nkahelo wa matimu ya tatolo na tolweni leswa ha heleleke, va boxile tshumba ra leswaku muti wa Makhosa, muti wa ka Mphatani, a wu ri kwale ntsungeni ku nga ri le ntsunga wa Mdzandawa kambe laha ntsunga wa Xilovodani. Hi nkama walowo Mphatani na N'wanhlonge va ve va tswala Mavhavaza, va tswala Ndhawuyani na N'wamphatani lontsongo la kandzeke le ka Xilumangotsa kwale ka Mdono. Nyanisi, Mjaji N'wamavhavaza Mangani, u ondliwile na ku kurisiwa ku fana na swin'wana swinhwanyetani hi kuloni va minkarhi yaliya. U n'wayitele vunhwana hi ku hluga mavele, va dyondza ku kuva tihunyi hi mavivi ku fana na tintshugamama. U tivile ntombi hi ku korhokela vukhomba bya Msevetho, va hungata hi ku famba va cina mincino ya mindhavuko, va famba va thawuzela swigubu. Kokwani N'wamavhavaza a xi ri xibombi xa ndhuma, laha loko a bohile minceka leyo thanda kunene a ambala vuhlalu bya golo, xidyelani na xikhalamazule. Misisi a yi kama a tlhela a yi tota na mafurha ya tieskhele. Hi leswiya se ka fambiwa wonge ko yiwa exiseveseveni ka mapayina. Leswi a ri xongeleni ntshukeleni masaseka wonge i Pigogo. Loko a thawuza a yimisa tinyonga a swi tlhela swi n'wi fanela. Leswi na xisuti xa kona a xi ri xa N'wambenga. Majaha a va ninginisa tinhloko laha inge a famba kona. Swika swivava na swikhwehlo. Gija Daniel Mangani loyi a hundzeke emisaveni.